el barrio gótico nos conocimos así, trabajamos en diferentes lugares, uno íbamos a los lugares de otro a visitar y de repente surgió el discurso. El discurso. Montamos una banda de rock con Martino y con Alex. Llegué, bueno, como contó Luis, yo puedo contar una parte más de la historia. Yo y él estamos trabajando juntos y casualmente este año, hace 3 años, Alex abrió un local ahí cerca, un local de música a tema, de música grunge. Y él venía cada noche o casi a comer ahí donde nosotros trabajábamos. Así, él le servía la bebida, yo la comida y él comía. Y los 3 apasionados de música empezamos enseguida a hablar de música y claro, la cosa se acabó cuando supimos que él era batería, yo bajista y él guitarrista. Hola. ¿Estáis ahí? ¿Estáis vivos? Sí. Yeah. Necesitamos un poquito de energía. De vuelta. Feedback, ¿ok? Somos Sounds of Death Valley y... Dimos cuenta que había algo ahí. Luego de ese primer ensayo había como una química, había una onda, sonaba bien y nos seguimos juntando un par de veces hasta que los pasos se fueron dando paulatinamente en nuestro propio estudio, nuestra propia sala de ensayo, hacernos nuestros instrumentos y empezar a componer. Todo pura magia. Alguien llegaba con un riff o con una línea y de repente la intuición del batería y se montaba y enseguida empezaba a sonar ya interesante, ¿sabes? Y claro, obviamente existe la que hacemos ahora y las soluciones venían muy fácil a la hora de empezar y terminar un tema y orgánico, súper natural. Yo creo, como la mayoría de las bandas, hay que empezar haciendo improvisación, pura jam, grabar, reescuchar. Después algunos días como que son, no sé, pasa que me desperto y de repente cojo la guitarra y me sale el riff enseguida y supongo que a ellos dos le pasa lo mismo. Él un ritmo de batería y él quizás otro giro de notas. Bueno, para mí Sonic Youth. Yo diría que Soundgarden, para mí. Me lo has puesto difícil. No sé, somos hijos de los 90, hijos putativos de los 70. Hay muchas cosas, desde Black Sabbath hasta Kyuss, Queens of the Stone Age, Melvins, Nirvana. Es que nuestra riqueza creo que es esto, que escuchamos un montón de música, géneros distintos, épocas distintas y es nuestra fuente de inspiración. Hay una banda que puedo decir que amo más de las otras, pero al final yo soy muy atenta a todo lo que sale y las cosas antiguas, y ellos también, supongo. El primer disco llega a través de darnos cuenta de que esto está funcionando, que sonamos bien y decidimos hacer un viaje a Granada y grabar en el sur y después trabajarlo mejor en Madrid. Es cortito, tiene 5 temas, de hecho te lo puedes descargar en www.soundsofdeathvalley.com
y sale con mucha gana. Sale con mucha gana y nuestros amigos dicen que suena muy bien. Nuestros amigos. Nuestros pocos amigos dicen que Mi suena muy madre bien. también. Mi madre dice que a mi Le madre hemos le pedido encanta. que no nos engañen, que digan la verdad, pero han dicho que suena bien. Pero Ya. son nuestros amigos. No, pero si el disco lo grabamos no gracias al viaje solo a Granada, pero a un viaje anterior que hicimos a Madrid. Anterior e interior. Interior y anterior que hicimos a Madrid hace 1 año y medio más o menos. Y fue una inversión otra vez de pasta, tiempo y ganas y tal. Y ahí, después de un concierto, conocimos a un chico que se llama Emilio Mercader, que fue nuestro productor. Tuvimos la suerte de que un par de personajes creyeran un poco en nosotros. La verdad es que la historia de la banda ha estado cimentada como por gente que ha puesto un poco que ha puesto su interés en la banda, ¿sabes? Y en eso García, Gerson y Lorenzo, anteriormente Juan Miranda, ahora M330 Comando, pues ellos un poco se asociaron con nosotros y creyendo en la banda montaron la página web oficial de la banda y grabamos lo que tú comentabas, ¿no? Grabamos el primer vídeo oficial de Monster Crab y que de hecho lo hicimos en este mismo lugar, en el Bollocks. Por eso estamos aquí hoy un poco. Un rollo muy entretenido con unos abuelos ahí que conseguimos por la ciudad y qué sé yo. Salió bastante bien y eso, bueno, y con eso ya tuvimos un poco más de material con lo que es el EP, el videoclip oficial y la página web. Ya estamos un poco preparados para mostrar lo que tenemos y una plataforma, digamos, donde la gente pueda encontrarse con nuestro material, ¿no? Sí, la idea es eso, empezar a expandir un poco la palabra, ¿sabes? Barcelona para nosotros siempre ha sido nuestro cuartel general y desde aquí, como decía Martina en una entrevista, planeamos conquistar el mundo, ¿no? Estamos en la mitad de Europa y la salida y la proyección internacional dentro de Europa que hay es bastante factible, ¿no? Estamos cerca, las fronteras son políticas nada más. Entonces esperamos dentro de poco poder llevar nuestra música un poco más allá y hacer una gira por Francia, por Inglaterra, por Alemania, por Italia, ¿sabes? Nos gustaría visitar nuestros lugares también y llevar nuestra música a nuestra gente. Eso, tours y vamos, y seguir creciendo como banda, ¿sabes? Que los Pirineos no son tan altos. Tampoco. Vale chicos, muchas gracias y rock and roll, la mejor de los éxitos. Un placer, gracias a vosotros. Gracias a Anca TV. Ahora sí, one more time. Vamos a